Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ta hmư̆ hiăp Adai, hrơi Khua tal 25 amăng thun đăo B. Amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Markô črăn 9, mă mơ̆ng glông 30 truh glông 37. Tơbiă mơ̆ng anŭn, gơñu găn čar Galilê, hăng Yêsu Khua ƀu kiăng kơ arăng thâo, yua kơ Ñu pơtô ƀing čuăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Arăng amra jao ba Pô Ba Mơnuih amăng tơngan ƀing mơnuih, hăng gơñu amra pơdjai Ñu, laih Ñu djai, hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip. Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp anŭn, hăng gơñu huĭ kơ tơña Ñu. Gơñu truh pơ Kapharnaum, mŭt amăng sang, Yêsu Khua tơña gơñu: Hơgĕt ƀing gih pơpơgăl rŏk jơlan? Gơñu tŏ yăt, yua kơ rŏk jơlan gơñu pơpơgăl tơdruă hlơi prŏng hloh. Ding dŏ, Yêsu Khua iâu khul ƀing 12 hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tŭt rơnŭt kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn, Yêsu Khua mă ha čô čơđai mơmuai, pioh tŏng krah gơñu, laih pi čơđai muai amăng tơngan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi čơkă ha čô čơđai muai kar anai mơ̆ng anăn Kâo, pô anŭn čơkă Kâo. Pô čơkă Kâo, ƀu djơ̆ ñu čơkă Kâo ôh, samơ̆ čơkă Pô pơđar laih Kâo. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tŭt rơnŭt kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Anŭn hiăp Yêsu Khua laĭ kơ ƀing 12 čô hăng ƀing čuăt tui Ñu. Anŭn yơh, kâo kiăng iâu jak ƀing ta pơmĭn sa tơlơi anai: Pran jua ngă na tui jơlan Yêsu Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, tŭ tă anai amăng mông klin măt Covid gơ̆ pơlar tăng kơtit. Ƀing ta ƀuh laih, lu mơnuih ngă na, đa ngă na yua mơ̆ng bruă pơpha braih anŏ ƀơ̆ng huă kơ ƀing pô kơƀah asơi huă ñăm ƀơ̆ng, kơ ƀing pô rơpa ten, biă mă ñu ƀơi Sài Gòn, Đồng Nai, Bình Dương. Đa ngă na yua mơ̆ng bruă čông ba hrŏm ƀing ƀă lăi măt Covid, ƀing F0, F1. Čông ba pran jua ƀing pô anŭn kiăng kơ hiăp bit, kiăng kơ čuh alôm. Đah mơ̆ ƀing pô anŭn ƀu thâo hiam mơ̆n ôh amăng mông tơnap anai. Đa ngă na yua mơ̆ng bruă čông ba hăng pran đaŏ gưt arăng. Biă mă ñu ta ƀuh laih, lu ƀing pô pơkom tui Yêsu Khua, Yuan laĭ ƀing nữ tu, nam nữ tu sĩ. Gơñu dŏ amăng sang ia jrao, ngă na ƀing F0, yua mơ̆ng bruă čông ba tơlơi hơdip đaŏ. Kiăng kơ pơƀuh pran jua, ngă anai sĭt biă tui Yêsu Khua. Đah mơ̆ gơñu thâo mưn Khua Yang Adai dŏ jĕ hăng gơñu. Ta ƀuh laih, lu mơnuih ngă anai tui anŭn. Amăng tŭm bruă ngă anai anŭn, ƀing Kristô ta ngă anai hiư̆m pă lĕ? Ƀing Kristô ta ngă anai tui pran ngă anai Yêsu Khua ngă hlâo laih. Kơnang ƀơi tơlơi mơak klă hrơi anai, ta thâo krăn jơlan Yêsu Khua ngă anai, ñu pơtrŭn ñu pô, ñu pơsăn drơi jăn mơ̆n, hăng ñu pơsoh lui ñu pô, kiăng kơ pơđĭ pơjing arăng, kiăng kơ pơplih phrâo akŏ tơlơi ană mơnuih, akŏ tơlơi ƀing juăt tui ñu, pơplih gru ama, gru amĭ, čar Êjip hiam hloh, hăng pơplih ƀô̆ mơta lŏn tơnah. Hiư̆m pă Yêsu Khua ngă anai lĕ? Tal sa, ñu pơtrŭn ñu pô, tơlơi mơak klă hrơi anai, ñu iâu jak ƀing juăt tui ñu. Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô dŭt tơnŭt kơ abih bang mơnuih, hăng ngă anai kơ abih bang mơnuih. Ñu iâu sa čô čơđai dŏ tŏng krah. Hăng Yêsu Khua ñu tĭng dŏ, ñu pơtrŭn ñu pô kar hăng pô čơđai anŭn. Ñu ƀu lui kơ čơđai anŭn angak đĭ akŏ lăng ñu ôh, samơ̆ ñu pơtrŭn ñu pô, ñu dŏ tĭng dŏ, ñu pi čơđai mơnuih anŭn, kiăng kơ pơƀuh pran jua ngă anai sĭt biă, dŏ jĕ hăng hmư̆ čơđai mơnuih, dŏ jĕ kar hăng čơđai mơnuih, kiăng kơ thâo mưn ñu. Sa čô čơđai mơnuih anŭn pơala kơ ƀing mơnuih mơnuih. Lu wơ̆t lĕ tơlơi mơak klă, akhan klă brơi kơ ta thâo Yêsu Khua ñu dŏ jĕ hăng ƀing pô ƀun rin hin tap, ñu dŏ ƀer kar hăng ƀing pô mơnuih soh sat, dŏ ƀer ƀơ̆ng huă hrŏm mơ̆n, kiăng kơ pơƀuh pran jua ngă anai sĭt biă, dŏ jĕ ră ruai hiăp bit, pơpha pran jua jing ƀing pô ană Khua Yang Adai soh yơh. Hloh dơ̆ng, Yêsu Khua ñu pơtrŭn ñu pô, ñu ngă anai yua mơ̆ng bruă rao tơkai ƀing juăt tui ñu. Amăng bruă ƀơ̆ng huă tal dŭt tơnŭt. Ñu pơtrŭn ñu pô tui anŭn, kiăng kơ pơđĭ ƀing juăt tui ñu, pơđĭ ƀing ană mơnuih. Ñu pơtrŭn ñu pô, kiăng kơ ƀing pô hlơi thâo mưn, thâo krăn Yêsu Khua jing pô ană Khua Yang Adai sĭt biă. Ñu pơƀuh pran khăp Khua Yang Adai kơ ƀing mơnuih soh sat. Ñu pơƀuh pran khăp Khua Yang Adai hăng ană mơnuih. Khua Yang Adai ñu lăng rai kơ ană mơnuih. Yua mơ̆ng bruă anŭn, ngă anai sĭt biă anŭn, Yêsu Khua ñu pơđĭ ană mơnuih. Hăng pô hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua sĭt biă, pô anŭn amra hmâo pran jua ngă anai hrup ñu. Tŭ ta anai ta thâo yơh. Pô akŏ tĭng phun Phanxicô. Ñu jing pô pơƀuh pran jua ngă anai hrup Yêsu Khua sĭt. Lu wơ̆t anai, ta ƀuh ñu čơkă ƀing čơđai mơmuai. Ñu brơi kơ ƀing čơđai mơmuai dŏ jĕ hăng ñu, ñu hmư̆ hiăp ƀing čơđai mơmuai. Ñu pi ƀing čơđai mơmuai, ñu ƀu lui ôh ƀing čơđai mơmuai. Hăng lu wơ̆t anai, pô akŏ tĭng phun ñu mŭt amăng sang mơnă. Ñu rao tơkai kơ ƀing pô dŏ amăng sang krư̆. sang mơnă. Laih kiăng kơ pơƀuh pran jua ngă na gơñu, đah mơ̆ pơđĭ pran jua gơñu, đah mơ̆ pơƀuh pran khăp Khua Yang Adai, khăp kơ gơñu, mơ̆ tŭ tă anai gơñu dŏ amăng sang mơnă. Yua mơ̆ng bruă ngă na sĭt biă tui anŭn, pô akŏ tĭng phŭn ñu pơplih phrâo akŏ tơlô ană mơnuih amăng rơnŭk anai ƀu lăng yôm ôh ƀing mơnuih soh sat. Ƀu lăng yôm ôh Jrai mơmuai mơ̆n. Tŏ tui tơlơi tan tuan, Yêsu Khua ñu ngă na sĭt biă yua mơ̆ng bruă ñu pơsăn drơi jan. Yua kơ ñu laĭ laih: Tui pô Ană Mơnuih rai ƀu djơ̆ kiăng kơ arăng ngă na ñu ôh, samơ̆ ñu ngă na kơ arăng. Lu wơ̆t ñu gleh glan yua mơ̆ng bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă abih hrơi yơh. Samơ̆ ƀuh ƀing ană plơi pla kơƀah asơi huă ñăm ƀơ̆ng rơpa ten. Ñu pap kơ ƀing ană plơi pla. Ñu ngă na yua mơ̆ng bruă čem kơ gơñu, čem ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hmâo mơ̆n, čem kơ gơñu ƀơ̆ng hiăp Adai hmâo mơ̆n. Tơlơi anŭn jing tơlơi ngă na sĭt biă. Yêsu Khua ñu hmâo pran jua ngă na sĭt biă, ñu pơƀuh pran jua ngă na mơtam. Pap kơ ană plơi pla, hăng sem jơlan gum kơ ƀing ană plơi pla kơƀah asơi huă ñăm ƀơ̆ng rơpa ten. Či lĕ, Yêsu Khua ñu pơsăn drơi jan ngă na tơlơi mơak klă. Yua mơ̆ng bruă ngă na sĭt biă anŭn, Yêsu Khua ñu pơplih gru ama gru amĭ čar Čip, čar Israel. Tui anŭn mơ̆n, ƀing pô hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua sĭt biă, ƀing pô anŭn amra hmâo pran jua ngă na tui jơlan Yêsu Khua ngă. Ƀơi lŏn tơnah anai, lŏn čư̆ siăng anai, đưm hlâo adih ta thâo yơh. Ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua ƀơi lŏn Bình Định, Phú Yên. Ta thâo yơh, ƀŏk yơh. Ñu pơsăn drơi jan răm tui Yêsu Khua, ñu đĭ pơ čư̆ anai, lŏn čư̆ siăng anai, kiăng kơ ngă na bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, ngă na Khua Yang Adai, hăng ngă na abih bang mơnuih biă mă ñu, ƀing ană čư̆ siăng ƀơi lŏn anai. Gơñu pơsăn drơi jan sĭt biă, yua kơ mơ̆ng blung gơñu đĭ ƀơi lŏn čư̆ siăng anai, gơñu dŏ amăng tơlơi. Gơñu ka hmâo sang dŏ ôh. Ƀing ană plơi rơnŭk anŭn ka hmâo pran jua čơkă ƀing tuai, ka thâo krăn pô anŭn ƀu čơkă. Ƀing pô ngă na kơ Khua Yang Adai sĭt biă, gao tơlơi tơnap tap. Kiăng kơ pơƀuh pran jua Khua Yang Adai dŏ jĕ hăng ñu, kiăng kơ pơƀuh pran jua ngă na hrup kơ Yêsu Khua ñu ngă hlâo laih. Anŭn yơh, ƀing ană čư̆ siăng anai, đưm hlâo adih, lu mơnuih thâo mơ̆n pran jua ngă na anŭn, gơñu tui Yêsu Khua, gơñu jing ană Khua Yang Adai sĭt biă, hăng gơñu dŏ tui ngă na kơ ƀing pô pơkŏn, ngă na tơdruă tui jơlan Yêsu Khua. Hăng tơlơi tal klâo, Yêsu Khua ñu ngă na yua mơ̆ng bruă pơsoh lui ñu pô. Yêsu Khua ñu jing ană Khua Yang Adai. Ñu amăng kơnuih Khua Yang Adai, samơ̆ ñu ƀu pơmĭn ôh djă pơkŏng kiăng kơ tŭm kơnar hăng Khua Yang Adai. Samơ̆ ñu pơtrŭn ñu pô, ñu pơsoh lui ñu pô, tŭ rup sa čô hlŭn, jing hăng mơnuih, pơƀuh pran jua hơdip kar hăng gru ană mơnuih. Ñu pơtrŭn ñu pô, luă gŭ truh pơ djai hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Tơlơi mơak klă rai anai, Yêsu Khua ñu ră pơthâo tal dua yơh, ñu amra añ kơ tơnap, arăng amra jao ba ñu, hăng arăng pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrơkal, samơ̆ hrơi tal klâo ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Kiăng kơ ngă na kơ abih bang mơnuih, biă mă ñu ngă na kơ ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, amra čem rong gơñu amăng drơi drah mơyang. Yêsu Khua ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Ñu čem rong ƀing Kristô, ñu čem rong bơngăt jua ƀing pô đaŏ gưt kơ ñu, yua mơ̆ng gru mơyang, drơi drah mơyang. Bruă anai, kơnơ̆ng sa Yêsu Khua đôč. Tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi tui ngă na rup ñu. Samơ̆ ƀing pô đaŏ gưt kơ ñu, Yêsu Khua sĭt biă, gơñu amra gir kơtir, amra iâu laĭ kwưh rơkâo Yêsu Khua pơƀuh rai ƀơ̆ng, đah mơ̆ thâo răm tui ñu, thâo la tui ñu, ngă na kar hăng ñu ngă hlâo laih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Klâo tơlơi anŭn pơƀuh brơi kơ ta thâo krăn bruă ngă na sĭt biă hiư̆m pă. Pơtrŭn pô, pơsăn drơi jan, hăng pơsoh lui pô. Kiăng kơ ngă na sĭt biă tui anŭn. Kơnang ƀơi ƀing pô đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai thâo črang iâu laĭ đôč. Tơdah ƀu thâo črang iâu laĭ, tơdah ƀu hmâo Yêsu Khua dŏ tôm, ƀôdah ƀu hmâo Jua Adai git gai amăng tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ mơ̆n kơ ta ngă na arăng ôh, samơ̆ mơ̆n kơ ta ngă khua arăng, mơ̆n kơ ta pơđar arăng, mơ̆n kơ ta kiăng arăng ngă tui tŭm tơlơi ta kiăng. Anŭn yơh. Tơlơi mơak klă rai anai, iâu jak ƀing Kristô, ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua amăng sang anŏ, amăng khul jơnum mơyang, hmâo pran jua ngă na rup Yêsu Khua, thâo pơsăn drơi jan, thâo lui ta pô, đah mơ̆ ư ang kơ Khua Yang Adai, yua mơ̆ng bruă ngă na tơdruă. Ta thâo yơh sang anŏ hlơi hmâo pô pơƀuh pran jua ngă na, sang anŏ anŭn hmâo tơlơi hiôk mơak sĭt biă. Yua kơ jơlan ngă na tui Yêsu Khua, jơlan anŭn jing jơlan Khua Yang Adai pơƀuh brơi kơ ƀing pô kơjăp amăng tơlơi iâu laĭ. Brơi kơ ƀing pô thâo pŏk pran jua čơkă Yêsu Khua, pô tơgŭ hơdip glaĭ dŏ tôm, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip gơñu thâo ngă na tơdruă. Rơkâo Yêsu Khua dŏ tôm ƀing ta, pơƀuh brơi ƀơ̆ng, kiăng kơ amăng mông tơnap anai, mông klin măt Covid gơ̆ dŏ pơala tui tăng tĭt, ƀing ta thâo sem jơlan ngă na tơdruă, ngă na gum djru nao rai, đah mơ̆ pơƀuh pran jua ƀing Kristô sĭt biă, ƀơi sang anŏ, ƀơi plơi pô, ƀôdah amăng anih ta mă bruă. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo laih.